Kabit 2 tak guys. Ini nanti kita tembusnya di Lambah guys. Lambah kita tembus, guys. Mantap guys. Sampai di Lambah guys. Nah, kita masih di jalan kecil ini guys. Ini guys. Nah, pegang guys. Dan kita sampai di jalan guys. Lambah guys. Di sini. Kan? Oke. Kita lanjut lagi guys. Sekarang kita di Lambah guys. Guys, halo guys. Oke, paham deh guys. Lihat jalannya. Nah, udah di semen ternyata guys jalannya. Yuk. Kita guys. Dah. Ya.